êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Snăn, alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă, drei ƀuh bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă Yuăn klin dôk mnah mdjiê, Yuăn klin dôk krư̆ đăl, Yuăn klin dôk čăm biêng msĕ si snăn, ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, Yuăn klin mă anak Đêga čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6. Hlei pô čiăng mă, hlei pô ñu đing, ñu lač nao mnah mblah bi mdjiê nao msĕ si koh tlŏ diñu. Snăn ñu mă. Kgŭ kơ klei anei si ngă, ñu mă bi mdjiê, ñu mă krư̆, mă đăl, ñu amâo lŏ ruah mnuih ôh, msĕ si snăn. Si ngă drei ƀuh msĕ si hlăm cuốn băng video. Amâo lu ôh, 40 čô digơ̆ ñu lač phung djă phao ktuang, djă dhŏng gă nao mnah mblah hŏng Yuăn klin. Ƀiădah si ngă knŭk kna klin ngă, knŭk kna klin mă êbeh kơ 90 čô găp djuê êpul ah, msĕ si snăn. Snăn kơ jih jang klei anei si ngă, snăn kơ klei mă anei, kơ klei krư̆ đăl anei, snăn ñu mâo nhà báo čiăng nao trŭn ti ala dap kngư čư̆ čhiăng lu ƀâo, lu blư̆ kâo ƀâo leh kâo hưn. Hruê 17 mlan 6, amâo lŏ ƀiă ôh. Truh kơ 700 čô. Čiăng nao iêp ksiêm ya klei mâo ti ala čar dap kngư čư̆ čhiăng ti Dak Lak, ti Ea Tiêu, hŏng Ea Ktur, ñu pia arăng nao hŏng klei klă sĭt, cân bằng, công lý, msĕ si snăn. Ƀiădah si knŭk kna Yuăn klin lač, amâo dưi nao ôh, dôk hlơr. Tơdah ih čiăng trŭn brei ih nao. Ƀiădah ya klei truh kơ ih, ih chịu hoàn toàn, hmei amâo chịu kơ ih ôh. Msĕ si snăn. Snăn amâo mâo pô dưi jhŏng nao trŭn ôh. Đuĕ wĭt hĕ. Anăn jing tal sa. Bi lŏ tal dua dơ̆ng si ngă, snăn găp djuê êpul ah. Lŏ nao tal dua. Ti anôk, ăt ti Dak Lak mơh. Hruê 20 mlan 7, thŭn 2023. Si ngă knŭk kna Yuăn klin lač, phung nao anăn. Sa, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. Dua, FBI. Tlâo jing UN. Msĕ si snăn. Tlâo phung pơprŏng anei nao. Kyua ya ngă, knŭk kna klin lač, phung mnah mblah, phung kahan pirat. Msĕ si snăn. Anăn jing FBI mâo quyền nao yơh. Ƀiădah kgŭ tinăn, knŭk kna Yuăn klin truh ti Dak Lak amâo brei nao ôh ti Ea Ktur hŏng Ea Tiêu, xã Ea Ktur, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ si snăn. Snăn êdah yơh kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin mdăp klei soh. Ih ƀuh yơh, ñu huĭ arăng ƀuh klei ñu ngă. Snăn jih jang klei anăn si ngă, FBI lač chứng tỏ ih jing mnuih pirat. Ih lač ñu pirat, anei hmei nao yơh. Hmei srăng mă ñu. Ƀiădah si ngă ih amâo brei. Snăn jing knŭk kna Yuăn klin jing pirat. Msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh ñu kăn brei nao lei. Jih klei anăn si ngă, hruê anei, ti anăp anei, hruê 20 mlan 9. Snăn aduôn aê lŏ trŭn nao dơ̆ng ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu srăng lŏ wĭt lač. Msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh ya ngă. Arăng mă bruă ñu pia không ngần ngại. Arăng amâo mâo msĕ si kdŭn, không lùi bước. Si drei thâo, diih kâo drei ƀuh. Msĕ si hruê anei, kâo bi hmô ƀiă, bi hmăk ƀiă. kơ klei knŭk kna Yuăn klin Tô Lâm tlĕ mă Trịnh Xuân Thanh dơ̆ng mơ̆ng čar Đức ba wĭt ti ala čar Việt Nam. Hruê anei Đức amâo mâo tŭ ôh mtam. Đức lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, tơdah ih čiăng ngă ƀơ̆ng hŏng hmei, leh bình thường hóa quan hệ ngoại giao hŏng hmei, ih khăm ba wĭt Trịnh Xuân Thanh kơ hmei. Jih leh ih điều tra, jih leh ih ngă bruă, hruê anei brei ih ba wĭt kơ hmei, jing mnuih hmei. Yuăn klin thâo blŭ mơh, amâo thâo blŭ ôh. Thậm chí Đức cảnh báo Yuăn klin Việt Nam, Alemăng cảnh báo. Tơdah luč dŏ mniê Nguyễn Thị Thanh Nhàn anei, snăn hmei thâo kơ ih bắt cóc. Kyua ya ngă thŭn 2017 ih bắt cóc leh Trịnh Xuân Thanh. Snăn hruê anei mâo klei plah wah knŭk kna Yuăn klin hŏng Đức ktang phĭt găp ni jih pul ah. Msĕ si snăn kâo brei drei thâo. Snăn mơh hruê anei Yuăn klin Việt Nam si ngă hruê 20 mlan 9, aduôn aê srăng nao trŭn ya hruê anăn diih thâo mơh găp ni jih pul. Snăn hruê anăn hruê mkŏ mjing klei krŭ Bajareka ti Gia Lai. Msĕ si snăn. Anăn yơh jing thŭn 1957, kahan yang ƀuôn drei kahan Fulro, aduôn aê ñu thâo, ñu nao trŭn djŏ hruê anăn, jing hruê mkŏ mjing kahan yang ƀuôn drei Fulro, msĕ si snăn. Anăn jing srăng nao. Leh hruê ti tluôn anăn, ya hruê, hruê 19 mlan 10 lŏ nao dơ̆ng. Khi nào arăng thâo bĭt phŭn kơ klei Yuăn klin mnah mdjiê, leh hlei pô si ngă klei rŭng truh, si ngă klei djiê mnuih, snăn kơh arăng srăng mdei găp ni jih pul ah. Leh anăn, kâo ƀuh lu blư̆, lač lu blư̆ hlăm thŭn anei mơh. Si ngă đặc phái viên Liên Hiệp Quốc aduôn aê lač leh. Brei bi msĭt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn. Brei knŭk kna Yuăn klin tŭ ư leh khăm kdŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng. Drei ƀuh sĭt arăng bi msĭt drei jing mnuih pô lăn si ngă. Arăng brei sa pŏk hla kơ, arăng brei jih hră mơar, driêl lăn, knông lăn. Leh anăn arăng brei knŭk kna Yuăn klin khăm bi mpŭ. Leh anăn drei srăng mâo klei dưi ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Leh anăn arăng srăng dôk mbĭt hŏng drei, aduôn aê dôk mbĭt hŏng drei, msĕ tĭng Kosovo. Tơdah Yuăn klin srăng bi mdjiê drei, krư̆ đăl čăm biêng drei, snăn aduôn aê ñu srăng yua hŏng klei ktang, msĕ si snăn. Snăn ya ngă arăng lač leh, brei Yuăn klin bi msĭt. Ya dŏ bi msĭt, djuê ana drei. Drei jing mnuih pô lăn, bi msĭt kơ drei. Ƀiădah si knŭk kna klin lač, amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Hdĭp tar ala čar Việt Nam mâo mă 54 mta djuê ana, msĕ si snăn, anăn jing klei ñu hngah. Klei ñu dêč, čô aê hlei aduôn amâo mâo ôh mnuih pô lăn. Ya ngă, Dak Lak hlei anăn ñu, anăn jing anăn Đêga drei. Ƀuôn Ma Thuột hlei anăn ñu, anăn jing drei bi anăn. Leh anăn čư̆ hlei anăn ñu, čư̆ Jŭ, čư̆ Mgar, čư̆ Êbur. Ih ƀuh yơh, leh Êa Krông hlei anăn ñu, drei bi anăn. Hŏng phung bi anăn, drei bi anăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng. Hriê ti ala dap kngư čư̆ čhiăng thŭn 1842. Hriê ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, amâo djŏ mrâo anei, drei jing mnuih pô lăn. Yuăn klin amâo mâo dưi tăng găl ôh. Msĕ snăn, ƀiădah ka truh mmông. Hruê anei ñu dôk thâo tăng, ñu dôk thâo mgăl, ñu dôk thâo plêč dêč dar, arăng ka bi msĭt klă ôh, anăn ƀâo mă tal êlâo đuč. Snăn kơ jih jang klei truh, jih jang klei găn, jih jang klei Yuăn bi mdjiê drei, ñu srăng čiu kơ sa hruê êdei. Kyua ya ngă, bi mdjiê aduôn knuih aê đưm drei hrăp leh. Plah mmiă lăn ala êa djuh drei jih leh. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei hruê anei hdĭp knap snăk, knap snăk, knap nanao, knap nanao, knap nanao, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anei si ngă, hruê anei, ênguôt snăk. Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk plah mmiă lăn ala êa djuh, Yuăn dôk krư̆ đăl. Drei đăo kơ Aê Diê Yuăn klin mă krư̆, msĕ Krêč Ƀuôn Yă, msĕ Nai Blang, msĕ si Pum Ƀuôn Yă. Drei ngă pưk hma Yuăn klin mă krư̆, drei đĭ êdeh Yuăn klin đŭ prăk lu snăk. Snăn jih jang klei drei hdĭp hruê anei, hdĭp mă msĕ si mngăt ti mtih. Snăn anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei amâo mâo klei tŭ ư ôh kơ klei anăn. Bi hmăng snăk kơ klei aduôn aê mkra. Bi hmăng snăk kơ drei jing mnuih pô lăn, brei Yuăn klin khăm bi mpŭ, leh brei Yuăn klin khăm kdŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ti anôk lăn Yuăn, brei ñu wĭt tinăn, msĕ si snăn, ơ găp djuê pul. Snăn, jih klei anăn si ngă. Snăn, ti anăp anei, msĕ si kâo lač, arăng srăng trŭn dơ̆ng, snăn brei drei kăp dlăng. Si ngă, ñu dưi dač mơh hĕ, ñu tŭ ư mơh hĕ, snăn drei kăp dlăng jih klei anăn, ñu dôk bi mdjiê drei sui leh. Ñu dôk, ñu pia ném đá giấu tay sui leh. Tui si ñu čiăng ngă amâo dưi ôh, msĕ si snăn. Snăn, ênguôt snăk kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang New Day. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atăt mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Êđê.